Effectivement, on va vous faire entendre des textes de Bernard Dimet tout à l'heure. Bernard, moi je le connaissais, c'était un de mes amis. Il valait mieux être un de ses amis que sa femme. Hein, parce qu'au moins, il se marrait avec nous. Et quand il rentrait bourré, c'était pas chez nous. C'était chez elle. Oui, d'ailleurs, il faut bien dire quand même qu'elle l'a viré plusieurs fois. Hein. Aujourd'hui, veuve et pleurer, mais enfin... hier, c'était full camp. Oui, ça c'est le privilège des copains. C'est les copains, ils ont tous le bon côté du copain. C'est l'épouse qui éponge les restes. La pauvre. Et donc j'ai imaginé, 1er janvier 98, j'ai imaginé Bernard dans une fête de Nouvel An, comme on venait d'en vivre une à Montmartre, alors avec des confettis, des serpentins, enfin toute la lyre. Et ça aurait donné ceci. Dehors, je chancelle accroché à l'aube titubante, étoile confetti posée dans mes cheveux. Je suis un ciel nouveau, constellation errante en or. Plaqué au mur, j'envoie tout plein de meilleurs vœux, une espèce de cri de paroles éructantes, chargée de mauvais vin et de regrets mousseux. Le passé faisait peur, l'avenir épouvante, prédateur. Et je me jette au lit, tout tourne autour de moi. Il y a une rue Bernard Dimet dans le 18e. C'est là aussi où il y a la Perception. Je ne sais pas s'il aurait apprécié. Et donc on a inauguré cette rue. Et le seul élu de la capitale qui était là, c'était moi. Et donc voici mon discours d'inauguration de la rue Bernard Dimet le samedi 30 mars 2001. Voilà bientôt 30 ans que je me bernardise, avec tout ce qu'on glane au rebord du bistrot. On se saoule de vin et de l'alcool de mots, servi dans tes chansons, à la musique esquisse. Les nuits que j'ai passées, accrochées au comptoir, hirondelles perchées sur le fil d'un Bordeaux, à rebâtir le siècle et lancer des bateaux vers Saïgon perdu, ou vers Alger le soir. Ces nuits sans avenir, débordées de projets, nos cartons à dessin renfermaient des merveilles. Ce visage à fond bleu, au sourire d'abeille, c'est le soleil saisi, c'est le trait pur trouvé. Et nos poches bourrées de carnets ou de feuilles, les mots enfin parfaits dans la page froissée. Voilà un prix Goncourt. Et voilà le sonnet. Voilà une chanson que la voix cassée cueille. De Bordeaux en Bordeaux, les ballons nous soulèvent. On plane par-dessus la fringale et le froid. On est mieux que fauché. On a le monde à soi. Le rien n'est plus réel que ce flou que l'on rêve. On te lisait, Bernard. On fredonnait Ferré, et puis Brel, Aragon, et puis d'abord nous-mêmes. On vidait un à un tous les vers du poème. On était ivre-vif de pinard et d'idées. Quand on sortait dehors, sur le pavé de pluie, certains soirs, on voyait passer la station Mire. On leur faisait coucou. Eh, ça va? Vous partir? On ne parlait pas russe et ils n'ont rien compris. Et l'aube nous jetait sur un banc de colère. Je n'aurais jamais dû avancer en B3. Le métro est fermé. Tiens, c'est drôle. J'ai froid. Je suis sûr que le Rhin, c'est dans Apollinaire. Voilà bientôt 30 ans que je me bernardise. Maintenant tu es mort.
Tu as un nom de rue. Est-ce bien le Bernard Timet que j'ai connu, dans son col roulé gris, dont la poésie grise? Voilà 35 ans que le temps des cerises accompagne ma rage et mon cri de tombeau. Mais au moins grâce à toi, sous le pont Mirabeau, je sais que désormais y coule la Tamise. Ça fait un peu de nostalgie tout ça. Alors nous avons une séquence nostalgie. Et la séquence